thudik thuhmaan an theih fiang ding kha kan beisei ih kan hngakmi si. Sinain karlak ah tui ni ahcun harsatnak tampi Rih le Ṭio ih ummi CNO in dinpitu pawl harsatnak a thlengmi, nauhak fimzir thei lo ih an tuahmi, license siseh, tax siseh, awm ang lo zet ih an tuahmi, mipi veivak harsatnak ih an tuahmi pawl hi cu CNO in kan phisin tengteng ding. A nuhni in cabuai par ih thurel tlangnak hi first step ah kan fehpimi si ih nan lo theih lo dinhmun a thleng a si ahcun, hril ding lamzin kan nei lo ahcun ṭhuat paoh a um lo len cu kan phoh ṭhuat ṭul. Ih cumi kha kan ih kan fehpi a tummi si. Curuangah nan cuti a tuah rerotu pawl tla hi a caan len vun huat nasa khi kan duh ṭheu nain a phen ah hihi cu an hmanmi men si, let me ci a dang a um, a control tu um ti kan hmuh tikah zaangfak za rori kha an si lala cu. Kan rampi Chin miphun, Chin ram sung ih a ummi pawl ih harsatnak mipi hrangah kan ding timi mipi ralkap hmin pusi ih mipi harsatnak petu kha cu kan zoh liam men lo ding. Ih a cang thei tawkin a nem zawngin diplomacy lam in maw si lo len, cabuai par thurelnak in cu fehpi rero cu si ih lamzin um lo len cu a ummi lamzin kha cu kan fehpi ding ti kha sisehla. Falam peng sung thu ah malte van lut sehla ti. Hi tulai Falam peng sungah hrinhnam thawn pehpar awk in buainak tete hi kan nei thawk phah. A hleice in tu himi 2021 hrawngah cu a um a mal deuh ih hluan hnih hnu hrawng maw si ding, hluan hnih hluan thum hnu cumi hi tawkfang um phah vingvo ih tu neta lam deuh hluan li hluan nga hnu cu a rauh deuh vingvo cang. Ih tu a hminsal in von sim men ko sehla, ih tu kan dinhmun ahcun CDF Hualngo ram, cumi le tu CDF Zangiat tin pahnih an um. Ih a hleice in tu hi CDF Hualngo lam thawn hi malte buaibai phahphah a si. Ih kan dung hrawngah tla CDF Ngawn ti tla khi an ding zikte ti dinhmun a si. Ih cutin khi thil hi a um ih tu hnu lamah tla himi kan hrinhnam zawngin hriamkai ding ding hi a duhtu hi, a duhtu pawlkom hi an rak um. Ih CDF Lente, Lenhrin tivek din a duhtu tla an um ding. Khami CDF, kei tla ka nu hi Lenhrin a si, CDF Lenhrin din ka duh ti sehla in sponsor tu ding hi vuk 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 um cih tla si thei tio. Cuvekin CDF Khualsim tivek tla pirpak in pakhat pahnih ding duhtu um tla si le sponsor tu ding tivek tla um tla si thei. Ih sut duhmi sawn cu himi kan ram sung ih himi hrinhnam base ih hriamkai tete pawl ti, ih CNO, CNDF cu Falam pengpi huap tiin hi kan ruat a si lo le nan si. Cutikah himi Falam peng sung ih hriamkai, hrinhnam base ih hriamkai tete pawl thawn pehpar awk in ziangtin sihbol nan tum, sihbol ti tikah cemter maw kan ti ding, a phisin maw kan ti ding ti, cumi hi ziangtin nan tum timi thawn pehpar awk in a um cia zomi siseh, a um lai dingmi tla siseh, khami thawn pehpar awk in ih malte ka ṭong ka von peh lawlaw seh, tu peng hrekkhat ahcun an fiang piatpiat tata lawlaw in khi policy an nei. Kan peng ah um thei lo tiin khi policy ṭha tein an nei lawlaw. Ih kannih teh CNO, CNDF in himi hriamkai a um, kan peng sung ih a um zomi siseh, a um lai dingmi siseh, ziangvekin policy kan nei timi thawn lo sut sehla tamzet lungawi. A le lungawi. Si, Falam peng sung thuhla ah tunai khalah khi media pawl ah tampi kan rak hmu cio ko ding ih, ih thin nuam lo za zet si. Sinain tuini khalah fiang zet ih ka rel duhmi cu I tuiṭummi buainak ummi pawl khal hi hrinhnam buainak a si hrimhrim lo. I kanmah ahcun buainak hrinhnam pakhat le pakhat kanmah sung i ummi buainak a si lo timi kha fiangten run rel ka duh. Ziahtilen kan sung lala khalah tui relmi Hualngo hrin siseh, cun Zaniat hrin siseh, cun Ngawn siseh, tampi kan um i tampi a tam sawn kan ti ding i a ol zawng in kan um. I cumi si tikah a hrin zawng i vun ti awk ding cun hmaisa bik ah kan Home Affairs Secretary tu Hualngo thawn pehpar in kan phiuh ṭul ding, kan Executive Secretary kan phiuh ṭul ding. Culen kan ralkap hrekkhat kan banter maw ṭul ding, patlan uh maw kan ti ṭul ding. Lamlam kan zaten kan tlem ṭheh, tuirel vekin Falam timi ah kan zaten kan tlem ṭheh. Culen Falam lawng sian tu tla cu CNO, CNDF kan ti, kan hrambunmi kha cu Falam kha a si. I cumi ah khan zapin kan tlem ṭheh. CNO, CNDF lawng si loin peng huap le hriamkai bu kanmah sungah dothlengnak pawlkom pawl a cak ding timi phang hluahhlotu Chin Yi Naung i miuh kan ting thinten SAC hnak hman i chin rak na zik duahdotu cumi pawl i dunglam ihsin tok thaimi si ko. Cumi pawl in hrekkhat kha false hope, ruahsannak dik lo kan ti ding i a cang thei lomi beiseinak an pekmi ruang i cumi hrekkhat i tok thaimi si. Ngaingai ten kan tongsal vivo te thuphan i CEO hi lutmi a tam tuk rori, a tam tuk rori. Te kanmah sung lala tla hi live tla in thu rel men ko sehla, cumi pa i dinmi ti, tu puh rero mi ahcun mah ten Rangoon ah maw khui tawk ah si maw um cu ka thei cia lo i Pu No Than Kap ti vek, culen tu Pu Lian Luai ti vek in puh ciamco a phunphun in, cun a hrinhnam zong Zahau pawl ti vek. Kanmah sung lala tla cun tu kan hotu hi zoh sehla Zaniat kan tam deuh bik ding kanmah sungah hin. I cuvek cun kan ralkap tla cu ka rel ṭheu i kan hotu bik kha, ralkap lu bik kha Sia Daniel Hrampi kha si. I culen VCS kan neih lai tla kha David Neu si, khualsim veve, khualsim ralkap nan si ti vek maw, a phunphun in rel kha kan hlawh zet. Ngaingai te cun khi kan hril awk lai khalah himi pa hi cumi hrin a si rua ti hrilmi cu zohman kan nei lo. Himi pa cumi hrin si em ai ti hnonmi tla kan nei lo. Asinain tu hi kan CEC tla zoh sehla kan kim ṭheh, kan kim nasa. Tui kan relmi a Kawl lala thisen rawimi tla maw, a si lo len a peng dang ta ti vek si maw, kan Vice President sung lala khalah khi ziangtluk kan kau ti si len himi pa cu tu kan Falam region i kan chairman Siapa Biak tla a lautu pa si ti zong in thleidannak maw, nautatnak maw, hmuhsuamnak maw kan zoh lo law law. Quality nei ruangah amah tla khi tui kan rel vekin Falam peng sung i hrin ti i kan timi lakah va tel lo hmansehla miphun duhdawtnak le kan pengpi Falam a duhdawtnak ah kan thluk lomi pa a si. I cuvek kha a si tikah kanmah sungah hi cun ziang thleidan awknak a miphun zawng in, a hrinhnam zawng in zianghman a um hrimhrim lo. I zapi huap i kan fehmi kha si. Khatlam ah in do duhtu, cak hlah hai seh in titu, ṭhenṭhek in duhtu pawl i ngaingai hi dirty bal zet i an lekmi sawn si. Curuangah ka rel ṭheu hrekkhat in tu kanmah ahcun kan policy ka dih khal CNO in kan peng sungah CNO, CNDF siar lo hriamkai bu um lo ding ti kan suah ko. Sinain khami kha a cian zawng i phisin cu kan tum lo, thahrum zawng i phisin kan tum lo. Duhdawtnak thawn thinlung neh awk kha kan tummi sawn si. Curuah tuini khalah kan dung live khalah ka rel rero zo. An ṭih hrut tuk in ti caan an ti ngam ngaingai lo tiin in support tu rori lala in in ti caan a um. Asinain kannih kha thahrum hmang ih piatana phisin tummi kha kan si lo tikah, khami kha kan lo. Tui ziangtin nan sihbol tum ti maw, lo le nan phisin tum ti ah kha cun kan sinak ngaingai vekin tu tla cu kan pengpi Pathian zarah SAC zohman um nawn lo tiangin kan dawi a thei ih ram uknak, mipi uknak ngaingai a ra suah tikah, ziangtlukin mipi hrangah kan ṭuan ngaingai, ziangtlukin thleidannak kan nei lo, ziangtlukin diknak kan ngaina, dingthluk lairelnak, tluktlan awknak, rualran awknak kan fehpi timi an hmuh ni ahcun hi hrekkhat hi an ka ih a phunphun ih in tukforhnak hi thuphan a si ti ih an theih ni khua kha um ding. Ralkap sung khalah tampi an um rero zo. Ih cuvek thotho in tui an forhmi, an thluak an kholhsakmi ralkap tampi khi ngaingai te cun a dik lomi uknak do duh vetu thotho an si. Kan kuchinsa zet, kan lainat zet, CDF Hualngo ram sung seh, Zaniat ram sung khalah sisehla, ralkap fel, mi ṭha, mi dik, sit kawngsi le sit anashin le anashin dang do duhtu tampi an um. Asinain thuphan phan ih an hotu pawl, an hruaitu hrekkhat ih an mai hlawknak hrang ih an thluak an kholhsak ruangah theithiam lo ih cangvai rero mi an si sawn. Curuangah thinlung takte ahcun an ṭuan duhnak san kha a yuta tuk. Cumi pawl kha thudik an hmuh dingmi kha kan duh. Curuangah cumi kha cu kan fehpi rero, kan nor rero mi si. I hriamhrei zawng in si maw, ṭongkap zawng in si maw, hringhronak, hmuhsuamnak, nautatnak tampi in thlak rero ih kan tangdor theinak cu cumi midik, mifel, miṭha tampi sungah a um ruangah a si. I khi Lot, Pathian ih Lot te sungah biak vek kha si ko, a sungah pahra an um maw ti kha tampi a tam sawn kha, miṭha ngaingai himi sungah an um. An um tikah cumi pawl kha nikhat ni ni ah khimi thudik thuhmaan an theih fiang ding kha kan beisei ih kan hngakmi si. Sinan karlak ah tui ni ahcun harsatnak tampi Rih le Ṭio ih ummi CNO in dinpitu pawl harsatnak a thlengmi, nauhak fimzir thei lo ih an tuahmi, license siseh, tax siseh, awm ang lo zet ih an tuahmi, mipi veivak harsatnak ih an tuahmi pawl hi cu CNO in kan phisin tengteng ding. A nuh ni in cabuai par ih thurel tlangnak hi first step ah kan fehpi mi si. I nan lo theih lo dinhmun a thleng a si ahcun, hril ding lamzin kan nei lo ahcun ṭhuat pauh a um lo len cu kan phauh ṭhuat ṭul. I cumi kha kan i kan fehpi a tummi si. Curuangah nan cuti a tuah rerotu pawl tla hi a caan len vun huat nasa khi kan duh ṭheu nan a phen ah hihi cu an hmanmi men si, let me ci a dang a um, a control tu um ti kan hmuh tikah zaangfak za rori kha an si lala cu tikah khan thil kha a feh dan ding kha fiang ten zo si himi mawng rerotu, steering zo si a kaitu ti kha fiang fai ten kan hmuh tikah zaangfak za ih an a tlok rerotu, a au kio rerotu pawl, mizan ih simmi le tuini ih simmi a linglet hmanah confident zet ih au kungko rerotu pawl kha cu khi zaangfak za kan ruat. I sinan kan miphunpi, kan rampi Chin miphun, Chin ram sung ih a ummi pawl ih harsatnak mipi hrangah kan ding timi mipi ralkap hmin pusi ih mipi harsatnak petu kha cu kan zoh liam men lo ding. I a cang thei tawkin a nem zawngin diplomacy lam in maw si lo len, cabuai par thurelnak in cu fehpi rero cu si ih lamzin um lo len cu a ummi lamzin kha cu kan fehpi ding ti kha sisehla, culen hrinhnam buainak si loin himi cu aana a duhtu hrekkhat pawl ih an cangvaihnak le an forhnak kha khi an Satan hnaṭuan kan ti kei cu ol zawngin ve a si ti kha sisehla, lungawi. Si, lungawi, lungawi.